sui aming walai tonglai borok ke thonglai oro sui kosom hingke buma sui kesak hingke bini bosla hingke mo aming bo selano aming borok kara thonglai tongmani naidi borok tini ni borok katham kai borok seklak laimani aboni blog norokno phuruknai saya kari naitongdi borok tamungoi tonglaika yang aming pung tongkha joljakmani wa joljakmani ani yang se phaichi ubo khaito joljakmani aming no seklak laio manjadi tamujan rong bosang motok jaklaika borok aming ikotai masa tongmai aming thangwano naio warjaka sikrijaka karathungma bo logi sano karathungmani bagai sui ke karathungmani bagai aming no logi sano naidi